Iang pweipweni pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu en Isonahnken ko, Rikoil ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail mehn kapehse kapw de update en kepinsalehd de soumwahu coronavirus. Ngehi Sally Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail mehn kapehse kapw wet. Palien WHO de World Health Organization ni Mahs 2 en pahr 2020 kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kepinsalehd de soumwahu en coronavirus de COVID-19 wet, me patopatohier ni aramas 87,137. Nanpwungen aramas 87,137 wet me 1,739 me ahpwtehn alehdi. Nan wehin China, aramas me alehdier kepinsalehd de soumwahu wet irail aramas 79,968, oh nanpwungen aramas 79,968 wet me 579 me ahpwtehn alehdi. Me kepinsaledalahr de melahr irail aramas 2,873, oh me ahpwtehn kepinsaledala de mehla irail aramas 35. Leledohr ni Mahs 2 en pahr 2020, aramas me patohwan iangehr alehdi kepinsalehd de soumwahu wet likin wehin China, irail aramas 7,169, oh me 160 me ahpwtehn alehdi, oh irail aramas 104 me kepinsaledalahr de melahr, oh me 18 me ahpwtehn kepinsaledala de mehla. Nin duwen dahme sansal sang nan sapwellimatail report en rahnwet me wehi 58 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet, oh wehi limau me ahpwtehn iang alehdi kepinsalehd de soumwahu wet. Palien WHO pil patohwan doulahr oh pil patohwandahr iren kaweid kaiahn wiepen poarohsang komwi kepinsalehd de soumwahu COVID-19. Ansou koaros omwiomwki pihl oh sohp de sanitizer pwehn kihsang mwahs ni peh. Ansou koaros poarohng mwotomwomw, ansou kopokop oh asi pwe dehr kadaurpeseng mwahs en soumwahu. Dehr kohieng mpen irail me kopokop asi de soumwahu kan nan irair en piht 3 pwe komwi de alehdi mwahs sang rehn me soumwahu kan. Omwiomw mwohn omw doke mese, tumwe oh wok pwehn poarohsang komwi mwahs en soumwahu kan. Oh dehr kamwediked mahn me sohte lou, oh ma komw ahneki soumwahu karakar, kopokop de kahpwal en esingek, a komw eker palien roson mwahu ni nempehn delepwohn 320-2224, 320-2225, 320-2226, de 320-2217. Ong keinemwe de kalelapak kan me pidada COVID-19. Maing ko, iei met audepen sapwellimatail mehn kapehse kapw me pid kepinsalehd de soumwahu coronavirus de COVID-19. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.